Lea na ou faalogo ai o Tatala ai le. Tatala ai le le a foi le Culture Center. Le fale kelea lea na fausaina. O le agaga o le fale e teu ai measina a le atunuu. Ia ma nisi lava foi fuafuaga a le tatou Malo. Ua leva la ona uma le tausaga lea sa fai faatasi ma le ma le a foi ma le malae lea i tua o le o le tatou Malo. Ua te i la i le fetauaiga nei, o nei tala falefa e fai ai, aua o le talaga e fai e le Malo, fai foi e latou tusi valaau. Ua maua mai la tusi, tusi valaau. Aua o outou o le media, a. Ia, e, o mataupu foi nei e na o tagata e fai tusi valaau. Ia, talu ai la e leai ni ma valaau ma le alii. Ia la ma o maua ma te faalogologo mai i se leitio. E le valaaulia tagata na faia le galuega ma e le faiga le galuega. Ae e lelei foi. Ioe. E lelei foi aua e ia te au ia ou te le tio foi. Aua o le vaega lenei e tilotilo mai loa ma ia maua oso ma le ika. E ua alii ta te faaita alii le Palemia ma le ae Au te ofo le mama e o e ka oki ni pini e mea ka kofe. Ai le valaaulia mai tatou ka au. E faapena. Ofo le le ma. A ke ma sa fa pele ke le se me faapea. A ka ke le galue. Ia le foi se pa o se valaau mai foi lau afioga i te alu atu e molimau galuega na tatou tigaina e fai ma Leai, leai, ou te lagona la e sao latou. La e sao latou e e ua lelei TV. E alu kike ona fa ona maka i le TV ma iloa mai ai mea e fai. Ia la e sao. E le o se mea faaletonu. Alu foi e kike ou maka i lau TV. Maimau mai ai se niu foi lele leaga o aso nei ua faaletonu tupe a le Malo. Talofa. E i ai nisi mataupu. Le a tau avatu se tuualalo ia lua afioga. Leaga o lea ua tatou nai itula, tatou aulia le Kerisimasi. Ioe. Ia o taimi faapea, ia o taimi e fai ai ia ofoofoga alofa ma ofoofoga i le. Ia sa manatu foi lele i lau Afioga i sou leo o ave ai oe ma Taitai o le Itu Agai, o le isi vaega tele o le atunuu. O sao lea faatoa manatua lau toe pau nei, ia. Ae E, leaga, leaga e, leaga e le o seki ia lua afioga na e. O ia le seki ma te seki ia. Ia, ave ia lenei avanoa e momoli atu ai le faamalo, faamalo galue, ia tainane foi le onosai. I lea taimi e feagai ai tatou ma luitau o le olaga, aemaise le taimi lenei i le afaina o tamaoaiga o le lalolagi, ia afaina foi tatou. Ae tatau lava ona ave se upu ia tatau i ai le faaaloalo i le afio o le Ao Mamalu o le Malo, ia manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou i le Afioga i le i le Ao Mamalu, ia faapea foi le Masiofo, ia faapea foi le Afioga i le Sui Tofia ia Le Mamea, ia ma le ma lana ia foi Masiofo. Ia, faapea foi le paia i le Tafatolu, Tafatolu Faatauagai i le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta. Ia, faapea le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, faapea foi le matou vaega ma lau susuga o le Taitai o le Itu Agai. O le mea alii a le fai ma ka nofo aka ita ma ka ua seasea koe ka ua sese. Ia ma lau susuga i le i le Taitai o le Itu Agai. Ia, momoli foi le faamalo i tapuaiga a nofo Ekalesia, latou faanonogamanu, le paia i le tapuaiga i le Fofoga Fetalai, ia ma sui usufono uma o le Palemene, faapea foi le Faamasino Sili ma le Vasega i Alii ma Tamaitai Faamasino, o paia faasino i aiga ma latou tama, ia tama foi ma o latou aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia ma le faanonogamanu Taitai o Ekalesia. E le mafai ona tuuina i lalo ia le tapuaiga a tatou uso a Malo i le Afioga i le Kovana Sili ma lana Kapeneta, ia faapea foi le latou Tafatolu i le afio o le Faamasino Sili, ia ma le Fofoga Fetalai ma le Peresetene o Maota Faitulafono e lua o le Senate ma le Maota o Sui, ia o paia faasino ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, ia faapea foi ia Saole ma le Launiu Saelua, mamalu faalupelupe aua Faatui o le Motu, Alii Faatui o le Motu ma Tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele, paia atoa ia o Samoa i ona tafa eseese, ia aemaise foi ia aiga uma lava, ia ma fanau laiti, ia tatou taufai maua se Kerisimasi fiafia, ia ma se tausaga fou manuia. O a foi faaletonu o lenei tausaga, ia faatea i le tatou laasia atu o le tausaga fou, ia ma tatou toe faafeagai ai ia ma nisi foi luitau o le faigamalaga o lena tausaga o le a tatou aulia. Ia, a o tulaga ia o lenei lava tausaga, ia, o luitau ia faafeagai pea ma tatou, ia aemaise ia faafitauli o lea e le i tea. O le mea moni, lea ua tatou faalogo i le alu i luga o le faamai o le Koviti i le Malo o Saina. Ia e le faapea ua uma ae le faamai ma tatou, o le a e fai lava ma aafia o tatou tagata. Ia aua foi le tuula le puipui malutia pea o le soifua. Feagai foi tatou ma le tele o tatou aiga mai fafo, ia aua faamoemoega o mafutaga, o aso fanau, ia faapea foi ma saofai o lo o faatino faasolosolo. Ia aemaise lava tatou nei mai fafo ma e manatua, ia, e tatau lava ona manatua aiaiga fou o Tulafono o lo o i ai nei, faasino lea i mataisao o aiga. E tatau lava ona fuafua foi, aua e le mafai lava ona le fesiligia i luma o le Faamasinoga ia le tulaga ua i ai ia faaiuga ua faataoto nei o le Tulafono. Ia, e foi le faamoemoe o le alofaiva le Malo i le tulaga o aso fiafia e masani ona sani i tutugamoli o le Kerisimasi, ia ma le faapapa foi o mea faapapa. Ia na o le pau lea o le taimi tatou te faaaoga ai ia mea faaali atu i le lalolagi, o Samoa lenei e muamua lava ona amata atu ai le faitauga o le tausaga fou o Samoa. E mua'i o le mua'i Malo lea e oso ai le la o le tausaga fou. Ia, manuia tele le alofaiva i le samiga o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia aemaise foi outou o le a mafai ona auai i le talaina o se galuega tele na alofaiva i ai le Malo o Saina. Manuia tele lenei itula afiafi.